Nu ben papia verdadi, nu ben papia klaru. Sertus mintira ki nhos kontadu sobri reforma i sertus mintira ki nhos ten na kabesa ô sertus verdadis ki nhos ka konxe. Bu ta pensa ma pamodi dja bu trabadja monti tenpu li na Europa ma bu ten reforma, bon reforma. Bu pode te ten reforma konpletu, mas si kalhar bu ka ten bon reforma. Ô verdadi tanbe ki bu ka konxe. Pa bu ten un reforma konpletu li na Fransa, bu ten ki ta trabadja média di 172 trimestri. Trimestri 3 mes. Nton ker dizer ki na un anu bu ta kotiza 4 trimestri. Ora ki bu konta 172 trimestri, ker dizer bu ten ki ten 43 anu di trabadju. Izatamenti, 43 anu di trabadju. Ki na fin di 43 anu go poi fika go tudu fin di mes bu ta konta dinheru poi sta txiga. Ora ki N fla ma es konta nhas alvês ki é mintiras pamodi bu ta pensa nau, mi dja N dura na Fransa, nha mai dja dura na Fransa, nha pai dja dura na Europa, el ta ten un bon reforma. É ka si? Ta kontadu trimestri. Ora ki bu tra kes tenpu ku bu sta na Europa sen dukumentu, ora ku tra kes tenpu ku tenta trabadja na interimi ku salariu un ora si un ora nau, ora ku tra arre, ora ku tra intemperi, ora ki bu tra i fundu di dizenpregu, ku tra tudu kes para di trabadju li, kuze ki ta fika? Prinsipalmenti na nos komunidadi nu ten konsiensia, nos migranti, ma ora ki nu txiga na Europa nu ten kel fazi undi ki nu ta trabadja, tiranu kel li ta trabadja ka diklaradu pamodi inda nu ka ten dukumentu. I ten algen ki tene dukumentu ta trabadja sen diklara. Pamodi oji bu sta ganha dinheru, ma amanha na reforma é modi? 172 trimestri é 43 anu di trabadju. I mesmu faktu di ten 43 anu di trabadju ku ta fla ok, bu ten retrete ki es ta fla to plan konpletu, ka ker dizer ma bu ten bon reforma. Ker dizer ki bu ka ten penalidadi na bu reforma. Mas kalku ki ten fazedu é kes 25 midjoris anus di bu trabadju. Bu pode ser ten 40 anu di trabadju, ma si bu ten kantu anu, 10 anu na interimi, bu ten mas un 2 anu kuza si ku trabadju, ta trabadja, ta trabadja, djo di kantu tenpu ki yo perdi. Nton ker dizer, mesmu si bu ten kel 42, 42 anu di, 43 anu di kotizason, ka ker dizer ku ten bon reforma. Nton stratéjia di reforma é gosi. Pamodi ja ku ku ta ben kore prublema ki txeu pesoas ora ki ta ben korda na pripara reforma so apartir di 60 anu ki es xinti ma es ta txiga pertu es ten korda. Mi ten munti pesoas 60 anu 60 i tal ki sta falta un anu pa reforma o ki sta na anu di reforma ki ta korda ta txoman pa reforma ja gosi é tardi dimas. Nton, bo ki sta na vida ativa, apartir di mumentu ki entra na vida ativa, bu ta pensa na mumentu. Ora ki bu entra na vida ativa, bu ten ki ta pensa na mumentu ku ta sai di vida ativa, ki é vida di reforma. Nton, bu ta pripara. E trabadja, pripara bu reforma. Oji, pripara reforma na konjuntura ki nu sta oji na Europa, ja é ka so un priparason, é un stratéjia. É intilijénsia finanseru di bu pripara bu reforma di gósi. Nton, fika ta sabe ma é ka sô pamodi bu ten tudu trimestri ki ker dizer ki bu ten bon reforma. Pamodi el ta ben konta-u kes 25 midjoris anus. Nton, entri ténpu ku ta txiga ku ka tene dukumentu, entri ténpu ku ta txiga ku ta trabadja ka diklaradu, ô entri ténpu ku ta txiga na mumentu ki ka tene trabadju, ku sta paradu. Nton, tudu isu ta penaliza-u. A ki txiga bu tene tudu trimestre sin, mas en funson di saláriu. E ten kontadu kes 25 midjoris anu. Nton, seja spertu pa pripara bu reforma desdi gosi. Ka spera ti ki txiga idadi pa N fla sin sabeba, konsigi dja N di gosi, nton korda gosi, ok? Nton, si bu kre faze un bilon personalizadu pa bu odja en funson di bu situason i djuda-u pripara bu reforma di forma stável, klaru i sen stress, ter ku mi. É gratuitu.